Кинилэр республика саргытын түстээбиттэрэ бырайыак киэҥ далааһыннара чинчилээх. Бөдөҥ общественнай государственный деятель Саха автономиятын төрүттэспит Былатыан Ойуунскай биир дойдулаахтара үс улууһу, оскуоланы уонна судаарыстыбаннас түмэллэрин ситимниир бырайыага олоххо киллэрэн, тохсунньу ыйтан Былатыан Ойуунскай, Максим Аммосов уонна Исидор Барахов аатынан оскуолалар үөрэнээччилэрэ хардарыта билиилэрин атастастылар, куйаар ситимин нөҥүө элбэх тэрээһини ыыттылар. Бу бырайыак иитинэн бу күннэргэ Чөркөөххө Үөһээ Бүлүүттэн тиийэ сырыттылар. Бу ыраах ыырдаах бастыҥ бырайыак Былатыан Ойуунускай төрөөбүт түөлбэтиттэн тыллан, дорҕоон буолан дуораһыйан, саҥа буолан саймаарыйа көтөн, саха дэтэр саргыбытын салайбыт, киһи дэтэр килбиэннээх ааппытын кимиилээхтик турууласпыт, уот төлөн сүрэхтээх чулуукан уолаттарбыты биир дойдулаахтарын түмтэ, үс улууһунан оҕону, ыччаты сомоҕолоото. Бастакы сүбэбитэр биһиэхэ ордук болҕомтотун уурбуппут наар барыта күрэххэ охтубакка диэн. Күүспүтүн холбоон сомоҕолоһоммут ыччаппыт иннигэр үлэлиирбит наһаа кэрэхсэбиллээх. Тардыы тамылҕаннаах Таатта эбэ үс үллэр үөстээх Өлүөнэ өрүс үрүлүйэр сүүрүктээх Хотун Бүлүү оҕолоро үс омук тылынан ылыннарыылаахтык ыпсаран омуннаахтык кутан-симэн улаҕалаахтык анааран бүтүн омугу сирдээбит өрөспүүбүлүкэни салайбыт чулуу дьоммут өркөн өйдөрүн уот сата саҥарар сатабылларын, тыл күүһүн уйар модуннарын холобур оҥостон ыллыктаах тылларын көтүттүлэр. Билигин Максим Кириллович үтүө аат үйэтитэн, кини сырдык дьыалатын кэриэстээн, умнуллубат үйэлээн, Саха сиригэр, бырааттыы Казахстан, Киргизия норуоттарыгар элбэх үлэ, тэрээһин тыллар. И пока живет народ Саха, жива будет и память о них. Эти люди показали, что у верного смелого нет ничего невозможного. Хочется отметить, что их светлые имена символизируют величие совместного подвига во имя процветания родного края Якутии. Былатыан Ойуунускай улуукан аата сыл хонугуутугар суураллыбат үтүөтэ өҥөтө бөҕө тирэх көтөр кынат кэриэтэ алгыстаах араҥаччы буолан сайдыы суолун тэлэр төрөөбүт түөлбэтин уу хараҕынан умсугуйа кэлбит Өрөспүүбүлүкэ төлкөтүн түстэспит Исидор Бараахап аатын сүгэр Үөһээ Бүлүү оскуолатын салалтатын Ытык алаас үрүҥ хаарынан үллүктүү көрүстэ, балаҕан дьиэ үөрүбүт бэлиэтигэр уотун тыс-тас тыаһата айхаллаата. Долгутуулаах эһэп, тойдахатын бу республиканы түстэспит дьоннор бу төрөөбүт дьиэтин, бултун дьиэтин уонна кини манна сүүрэ сыртаҕа дии улааттаҕа уонча саһарла олорбут үөрэммит дьиэтин эмиэ көрдүбүт. Таатталар эһиги барытын тутан хаалбыккыт диэн үтүһүрдээх туох уникальность буоллаа дии. Уот сүрэх төлөн төлкө илбис тыл модун күүһүттэн тэптэн үөскээбит бырайыак кэҥээн тэнийэн сэҥээриллэн салгыы сайдар далааһыннанан бүтүн өрөспүүбүлүкэни хабар дьоһун хамсааһын буолар дьылҕаланнын. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.